Так, як бути в Польщі і не повернути до Кшисі? Він приїхав, і ми якраз над'їхали. Колись Нега тут був вже. Колись я знімав ще в старій стані. Ми колись знімали в старій стані, пам'ятаєте? Красота. Файний. Двома? Я за хребти поживу. Файний кінці. Ми два дні так побули в Польщі, треба вже їхати в хаті. Біля маваги. Біля маваги? 90. Сильно. 85. Ігор, не матюхайтеся, бо чути. Чекай. Добре, добре. Добре, давай, Домініку. Во, на вагу? Я, добре. О, буде вага зараз, ця жеребця. Чи то буде ви? Скільки? Слава собі зробив. Фіналі! Йоко! Додай кока! Не так. Чекай, назад! Назад! Добре, добре. 900 кілограм! Йо! Курва, yeah. Оу. Ще чуть-чуть, ще трошки нову. 976. Не добре стоїть ще все одно. А чекай, бо там жіле на тиле стоїть. Ще добре не стоїть. Добре, добре, о, тепер добре. Тепер добре стоїть. Зараз напевно. 970 кіло. 970, бо майже тонну. Майже тонну. 970 кілограм. Сильно важить, може. Ох, тут є пакшеванки. А скільки цей важить? А ні, він не важливий, може мати. Тону має, має тону? Ні. Немає? Ох, що вони відтворюють. Вага добре показує. 100 кілів у мене. Як за... Це капець. 970 кілограм вже, ребят. Ох, тут коней. Блін, тут багато коней. Ви щось повиводите, щось тут коней достає? О, що він? Красавчик. Чи це кобилка? Які дати ті одяри? Що це є? Це жеребчик теж. Що ви приселюєте? Ви менше літо може. Скільки йому років? Два роки нема. А які, ну спитайте, який у нього денник? То є його ойче чемпіон Європи у того жубка. Можна в інтернеті сказати. Це показати? Польський? То є такий, трохи шведа ма, трохи белга. Ага. Ойче його чемпіон Європи. А за які ви казали однятки? Ну, кажіть. Турего, це? Файний. Американ, молоді. Хто є? О, хто є? Коня так чумно, ви ж як і бик. О, це ті американці, ті великі, так? Клас. Блін, я ніколи їх не видів живу. А що, виведете з того, за того ж покажу? Американця вивезти. І там того шпака. Ох, тут же. Криго все. О, це ті коні, що кігають великі грузи. Дай єдемо. А добре. Мощно. Переважно всі такої масті. Красавці. Сірий, цього треба купити. Такого ще не було у цьому, у нас в Україні. Інтересно, скільки він коштує. Усі у денниках, але всі приселилися. Що, білоревий? Це ж жеребець? Уже кормим, у нас 161 підписаний ліцензій, коли
będzie? Nie, no on tak chciał tam. Co? A to, ale to kto chciał? O, tamten. A to tamten, ale ja... Nie, ja poniał, ja chodził zabierać jego, ja chodził, i mnie tak skazał. Prr. Dogadamy się. No, prr, czekaj, czekaj. O, czekaj, czekaj, czekaj. Tego, bo on tak nie był łapany jeszcze, wiesz? Niech odjeżdży trochę, dobra. A tam wasza maszyna? Jeszcze. Jak on widzi? To jest to was zajebisty koniu to będzie. Też będzie koń. Tej? No. Jak się okaże, to będzie zajebisty. Mleczne zęby masz. Ja nie mocie koniec. A maciekaj się, bo każdy was, że to jest chudnia, nie chodzi. Towar! Co na takie obawy? To ja tak nie kazał, to a jaka cena porody? Cena? Porody, jaka raza? Raz. Breton i Percheron. Ого, Breton i Percheron. Co to получилось, jaka krasa, ha? Тут fajne one. Понюшнеш? Це файний кінь серій. Що це? Це віде поїде до нас. Так не учений. Але клак, фест кінь вийшов. Першого з Бретоном. Сильно, сильно, сильно. Ох, як ти йолку. Сергій, купуй, то є добрий товар. Ja im ukażę, Sergej, kupuj. A i za ile się zgodzimy, za tyle będzie, aby... O jarmaku... A ile dasz? Na dwa słowa i sprzedamy. Kazit, ja to nie dojrzę. Kazit, płacu grosze. 15! Promocja, głupie! Tak, że było 14! Albo za jak my mówili, było za 14! Że na te siły podrosłacie nas. Jak my jechali, suda było 14. A już pobiegali trochę. Jedę? Wystarczy mnie. Pięknie chodzi, koń kurwa. Co jest? Zaganij jego. A no daj, czekaj. Czekaj. To czekaj powoli, weź cierpni tam dobrze. No czekaj, skończę. Dobre, dwa roki. Nie, bo nie też. Skiki, jak dwa roki? Skończę dopiero, równa ma. Skiki roki? W listopadzie skończył dwa. No co sobie, jaki aparat. Trochę boga. Skurwy ten weź tu. Fajny żeby. No on też będzie miał 900 kg, nie? A chyba tak. A no daj wagi, wagi, tak dawaj na wagi. Daj na wagi jeszcze. Daj na wagi. Więc zajdę? Na wagu? Sergej, ale ty jak co cała łazmy, to nie pogadawaj. Czekaj, jakby źle stoi. O dobra, teraz. Skiekie? 895 kg. 800-955 kg. 895 kg. Tak, bez 4 kg 900 kg. 900 kg. To i kieś. Ale to nie uczony, trzeba nauczyć. Dwa roki było. Już otworzymy ten. Koń kapitalny, tak przyjdzie do wieku, to uroda. Jaś miał takiego konia na jarmaku za takie pieniądze. U 5 roki będzie tonu ma tu kwiat. Kurwa, będzie miał więcej jak tony. Będzie bliższe. Będzie ważny. Skilki będzie ważny? Dawaj. Bił teraz ton, każdy będzie ważny. Nie, fest, 900 kg, bez 4 kg, tak? Wydaj. Koń ładny, kurwa, duży. Dobry. Fajny. A Maś będzie miał piękne, jak przyjdzie do... Ja jak beru, ale pan musi czekać 2 tygodnie. 2 tygodnie tak, ale nie 2 miesiące. 2 tygodnie, ja beru. Якщо я беру, зараз договоримося. Ну, не ма справи. 2 тижні. 2 тижні беджа, 2 місяці ні. Добре. Там тега вигоніш? 2 тижні потребує. Ні, Саш. Ти живіця, якщо там та добра, чи спчадам.
Z papierem, z Sokulska to jest, od matki to nowe. A to, co w ta kobiela. Żerebe, to ta kobiela była bez świetla. No, z lesem. Świetlo grzeło. A skilki ta loseczka? Skilki za tu loseczkę? Rok. Zażył. Tam tej żerach nie ma roku. Ten, który ma 8 miesięcy. Amerykańskie, tak? No. Amerykańcy, a psiery, to nikto się takiego nie wyjął w żywu. A jaka cena jego? Bilogę? Cena? 10 tysięcy polskich. A coś upuścimy, nie? Czujecie? Igor, upuszczamy coś, nie? No pewnie. No kurczę, nie ma fajnie, tego, fajnie. Nie ma. I, to już było takie... Wygonić? Nie ma problemu. Pary, wasz szpakier, no. Tamtego? Tamtego? Może i Bilogę było tak? Tak, tak, tak. Oha. A co, to ogier, tak? To jest ogier, no. A skilki mu? A u tego se kup, zobacz jaki źrób. Skilki miesięcy? Kurwa, szkoda go. To jest 8-miesięczny źróbek u to. Kapitalny źróbek będzie. Skilku miesięcy? 8 miesięcy, 9. Jest paszport, jest paszport, no. Amerykanes, jelki. O. To co, a to jaka tu poroda? To no, ty? Ameryka. Na zawody. To wielkie konie, po 2 metry. Tak, tak. Ta. Ci gruzy wielkie, ty nie widzisz? Tak. To... Curi. Skilko jemu nie? Skilko jemu nie? Miejsce miejscu. On jest 8-9 miesięcy, pokażę ci paszport. Bo nie wiem dokładnie. Jeszcze jeden jest szpak. Temny? Dobre, hoduj. No jeszcze fajnie. No tutaj trzeba, skilko nie miał, tydzień, dwa, to słuchaj. No to jest to sypę, ale chodź. Dobre, hoduj ty. Uważaj ci, chłopaki. Uwaga, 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 uwaga! Też dobry śrubak, 2 roki. To już 2 roki? Dobra, jaki przód ma, kurwa. Kapitalny. To już 2 roki. Jo! Jojo, dużo hodowany. A co jeszcze za gasa? Jaka pogoda co? Jo, a co, jaka poroda? Percheron i niemiecki chyba. Percheron i niemiecki. O. Toże fajny, no łoch pegat mają. To trochę go powyczyszczę, że dzisiaj nie było czasu, bo był jarmark. By nie jarmark, to by było wszystko zebrane. Trzymaj go do. Byłby blestius. Ale konik jest fachowy. O! Szynka u niego. Koń też ma jakie 850 kilo. Więcej. Pegat szeroki. Szeroki to jest. Będzie źródł. Niego dobry. On musi przejść do wieku. Teraz się pójdzie. A gad jest taki. Skiki, widzę, gdzie wysoki, to jest wysoki. No wysoki będzie, nie? Urośnie. Jak się go wykuje, to będzie jeszcze większy. A co, bo było 2 roki już? Dwa. Teraz 2. Dopiero teraz 2, w tym miesiącu 2 roki. No. Weź go jeszcze. Nie! Powoli! Króci go trzymaj. A ty skiki boli wody? 850. A też 8,5 na pewno. Jo. Zaraz ważymy. Jo! Siwy! Słyszę, co tam w samochodzie jeszcze jest? A nie, mam nic. Pusto. Jak pusto to? Też kucham to. Nie, pusto, wyważę. Pusto. Sergiej, to psy się tu pokłada. Nie, tam kantary mam, tylko kupiłem sobie kantary. Chcesz zważyć? A no, dawaj. Zobacz. Chcę gudak fest. Gudny coś. To i wejdzie. I rali. Hop! Nie. Dobra. Curik. O. 900 kilo ma!
900. Це ще більше як то. Гашта, ну, давайте. А ну дай на вагу, знаєш. 400 має більше, 400 кілограмів. Чекай, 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 добра, добра. Скільки? 480 кіло. 485 кіло. Він має... Чуть не 500 кіло. Два шваги. Це капець. Чуть не 500 кіло. 485 кіло. Це лошті маю, а? Ну, знаю. Та я важився, вага добра. А то важче на вазі. Ну це лошті важче. Важайте, важайте, важайте. Капітал, курва. Фес важить. Товар. Це фес важить. Я би ніколи не сказав. Півтони, у нас би сказали. Я би ніколи не сказав. Добрий, добрий. Лощі, півтони. Та не грубий, то бага кіс середньо. Дика нога, ну. Це красавчик. Я би ніколи би не сказав. Ну ті так важать. Ну цей, щоб цей важив скільки, то я ніколи би не сказав. А ну проведи його. Все. Фест. Я думав до 4, до 4. Фест. Не навчав. А який він файний, це тобі. А це до кігла коні фест. Нога має бути мощна. Що? Скільки? 8 місяців? Ще 8, 9, 9, 9, 9. То не вим докладні, з того місяця. З мая хіба є, з мая. Але жруби парадні. Перед має моцний. Ну, значить, курча конь. Капітальний, типово на Україні. На ten, до пуга. На двузькі вовца. Йо. Вон, фезер, репчик. Такого у нас ще ніхто не може. Ні, бо ще косаю, бо то ще озобці з інших сонців. Кажете з іншого місця є. Хоче на каву. Вова там, кого там маєш ще? Ну то Вова його. Вас сидите з нами, сидиш, де її заклич. Так, його, хайде з нами на каву. На каву? Ну, з мацані ставлю воду. Що, йдемо каву пити? Так, йдемо, дві гривни. Добре, ми йдемо каву пити. Зараз будемо їхати додому.